Социалон хызӕгты фӕзынд информаци Цхинвалы ахӕстӕттӕй ахӕстоны адӕм расидтысты нӕ хӕрыны фӕтк, зӕгъгӕ. Ахст адӕм бафӕлладысты, цы уавӕрты сӕ дарынц, уымӕй. Сӕрмагондӕй сӕ хӕрӕндон санитарон домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Ахӕстон бабӕрӕг кодтой Хуссар Ирыстоны депутаттӕ ӕмӕ уавӕр кӕд Рабӕрӕг дзы кодтой бирӕ аиппытӕ ӕмӕ хъӕндзинӕдтӕ. Цавӕр хатдзӕгтӕ скодтой депутаттӕ ӕмӕ уавӕр кӕд аивдзӕн, уый тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Куыд раздӕр, афтӕ та ацы хатт дӕр спайда кодтам паддзахадон телерадиокомпани Иры ист кадртӕй. Хуссар Ирыстоны ахст адӕм нӕ хӕрын расидтысты. Ахӕм хуызы домынц, цӕмӕй сын сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕной. Ацы хъуыддаджы фӕдыл республикӕйы цӕрджытӕ ахст адӕмы ӕнӕниздзинадыл тыхсынц. Хуссарирыстойнӕгты базонын фӕнды, социалон хуызты цы хъусынгӕнинаг апарахат, уый раст у ӕви нӕу. Адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕстоны хӕрӕндон санитарон домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты, уыимӕ ма дзы хъӕугӕ медицинон ӕххуыс райсӕн дӕр нӕй. Ацы фарстамӕ се ргом раздӕхтой паддзахадон дзыллон информацион фӕрӕзтӕ. Уыдон ахӕстоны разамындӕй бар райсгӕйӕ, бынаты федтой ахӕстоны чи бады, уыдоны уавӕр. Мы улучшили условия содержания осужденных. Мы для них построили пищеблок, то есть столовую. Сегодня осужденные наши могут принимать пищу три раза в сутки. Это нормы тоже Уголовно-исполнительного кодекса. Принимаемая пища регламентирована постановлением правительства. И в рамках этого тоже постановления мы закупаем все необходимые продукты, и наши осужденные получают ежедневно здоровую пищу. Ахст адӕмимӕ аныхас кӕнгӕйӕ рабӕрӕг, нӕ хӕрын расидт, барӕй кӕй сарӕзтой, уый. Ахӕм хуызы ахст адӕмы фӕндыд, цӕмӕй ахӕстоны разамынд се ргом раздахой, хӕст лӕвӕрттӕ сӕм къаддӕр уадзын кӕй райдыдтой, уый. Ахст адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕнӕг Джиоты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ногдзинӕдтӕ фӕзындысты Уӕрӕсейы Уголовон кодексыл ӕнцайгӕйӕ. Уымӕ гӕсгӕ ма фӕхуыздӕр кодтой ахст адӕм цы бӕстыхӕйтты сты, уыдоны уавӕр дӕр. Кӕд раздӕр ахст адӕммӕ сӕ бинонтӕ мӕйы дӕргъы цыдысты ӕнӕбӕрӕггонд фӕткмӕ гӕсгӕ, уӕд ныр та ахӕм бар ис ӕрмӕст цыппар хатты. На данный момент у нас проходит процесс, приводим соответствующие учреждения в нормы Уголовно-исполнительного кодекса. Они возмущены тем, что мы перешли на требования Уголовно-исполнительного кодекса, там количество передач, посещений. Уымӕй уӕлдай ма социалон хуызӕгты апарахат хъусынгӕнинаг, ахст адӕмӕн хъӕугӕ медицинон ӕххуыс кӕй нӕ кӕнынц, зӕгъгӕ. Тарнизӕй рынчын цы адӕймаг у, уый иу ран ис иннӕтимӕ, уымӕ гӕсгӕ сын тӕссаг у, низ сыл куы бахӕца, уымӕй. Ахст адӕймаджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ сидтис дохтыртӕм, цӕмӕй йын йе нӕниздзинады уавӕр сбӕрӕг кӕной. Сарӕзтам снимок легких. Анализтӕ мӕ не подтвердили. Афтӕмӕй сбӕрӕг, социалон хуызӕгты цы информаци апарахат ӕмӕ адӕм се ргом кӕмӕ раздӕхтой, уый та ногӕй рауад мӕнг. Ахӕстоны чи бады, уыцы адӕмы уавӕр зӕрдӕхсаинаг нӕу. Ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттыл хӕрдзтӕ кӕны паддзахад. Уазиты Зӕлинӕ, Бесолты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.